Накь 12 лагьай ноябрдиз муниципальный райондин кьил са жерге райондин администрациядин жавабдар къуллугъчияр галаз Кьулан ва Вини СтӀалрин хуьрера къир цаз гьазурнавай куьчейра хьана. Малум хьайивал, Вини СтӀалрин Мишуринан тӀварунихъ галай куьчеда 1950 квадратный метр ва Самурскийдин тӀварунихъ галай куьчеда 270 квадратный метр къир цун патал гьазурвилер аквазва. Кьулан СтӀалдал Касумкентский тӀвар ганвай куьчедани 3600 квадратный метрда къир цун пландик кутунва. Куьчейра къир цунин гьерекатар Прогресс обществодин пешекарри ва устари кьиле тухузва. Вири харжияр райондин администрациядин рекьерин фондунай чара ийизва. Хуьрера жезвай дегишвилерик кьилди ксари чпин пайни кутазва. ИкӀ, Кьулан СтӀалвияр тир Жаватов Абдулвагьидан ва Алияров Маратан такьатрихъ мад кьве куьчеда асфальт цун фикирдиз къачунва. Тамамарнавай кӀвалахрихъ галаз таниш жедай вахтунда Нариман Абдулмуталибова рекьерин устарихъ галаз рахунар авуна, дерди-баладикай хабарар кьуна ва тамамарзавай гьерекатар еридинбур хьун кӀанарна. Са шумуд югъ вилик, алатай гьафтедин киш юкъуз Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова Гуьнепатан хуьрерин, Вини Къартасрин, Птийрин ва Татарханрин хуьрерин школайра законди истемишзавай къулай шартӀар авай чими къеци къекъечӀдай чкаяр ахтармишна иштиракна. Идахъ галаз сад хьиз муниципальный райондин кьили школайрин директоррин вилик школадин гьаятар, патарив гвай чкаяр къайдадиз гъунин тапшуругъар эцигна. Птид хуьруьн школадин директордиз школадиз газ гъун патал лазим документар гьазурун истемишна. Ва, ва, ва.